Чӑваш халӑхӗн туслӑхне, пӗр-пӗрин хушшинчи килӗшӗвӗпе ӑнланулӑхне палӑртса ҫӑкалӑх ҫирӗп тымар ярӗ. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче Чӑваш Енри районсен, ҫавӑн пекех Чӗмпӗр облаҫӗн, Пушкӑрт, Тутар республикисен ентешлӗхӗсен, Мускаври, Питӗрти наци культурин автономийӗсен хастарӗсем туслӑх аллейи лартрӗҫ. Ҫак ӗҫе Чӑваш Енри ентешлӗхсен канашӗн ертӳҫи, Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗ Юрий Зорин пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Ку вӑл Пӗтӗм Раҫҫейпе иртнӗ Астӑвӑм сачӗ акцийӗн пӗр пӗчӗк пайӗ пулса тӑнӑ. Кун пек аллея эпир лартса Шоршӑл ялӗнче унта вот, Андриян Григорьевич Николаев паркӗнче вот, ҫичӗ ҫул каялла. Халь ӗнтӗ лартатпӑр вот, табличкӑсем ҫырмастпӑр эпир, пысӑк чул лартатпӑр ҫанта. Чи пуҫламӑшӗнче унта чӑвашла, вырӑсла ҫыратпӑр. Аллея дружбы, землячество Чувашии. Ырӑ ӗҫе Патшалӑх Думин депутачӗсем, республикӑра пурӑнакан халӑхсен ассамблейин, Чӑваш наци конгресӗн, ентешлӗхсен хастарӗсем хӑйсен тӳпине хыврӗҫ. Ҫак лаптӑка Туслӑх аллейи ят пани ахальтен мар. Пирӗн регионта 128 халӑх ҫынни килӗштерсе пурӑнать. Ентешлӗхсем республикӑри тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа, спорт ӑмӑртӑвӗсене, уявсене яланах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енри районти ентешлӗхсем пирки сӑмах пырать темелле те. Анчах та эпир вот виҫӗ регион, Чӗмпӗр чӑвашӗсем, Тутарстан чӑвашӗсем тата Пушкӑрт чӑвашӗсем ятарласа ҫавӑн пек ентешлӗхе йӗркеленнӗ те, вара эпир те ҫак ялан акцисене хутшӑнатпӑр пӗрле. Вот. Хутшӑнасса кашни ентешлӗх пӗлетӗр ӗнтӗ малтан ирттернӗ хӑйӗн тӗлпулӑвӗсене эпир яланах пӗр-пӗрин патне ҫавӑн пек ҫӳретпӗр. И ятарлӑ акцисем те, калӑпӑр, вот йывӑҫ лартасси унта, е калӑпӑр, ытти енӗпе ҫынсене пулӑшасси, кӗнекесем пуҫтарас енӗпе ӗҫлетпӗр, калӑпӑр. Туйӑмӗсем питӗ лайӑх, хӑвӑрах куратӑр, ҫанталӑкӗ питӗ илемлӗ вӗт. Питӗ лайӑх вырӑн. Ҫак вырӑнта яланах пысӑк мероприятисем иртнӗ чухне иртсе кайӑпӑр. Кашни ентешлӗх хӑйне йывӑҫ лартрӗ. Ҫак йывӑҫсем ӗнтӗ ҫакӑнта питӗ кирлӗ вырӑнта лайӑх каясса шанатӑп. Ҫӑка йывӑҫӗсем лартрӑмӑр. Ҫак йывӑҫсем ӗнтӗ ҫынсене савӑнтармалла, ҫынсене ҫак парка илемлетмелле. Пирӗн ентешӗхсем, пирӗн чӑваш ентешӗхӗсем кашни лартнӑ хӑйӗн йывӑҫне килсех пӑхса тӑмалла. Чӑн та лартнипе кӑна мар, республикӑн, ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пулсан та пӗр килти пек пӗр шухӑшлӑ, пӗр тӗллевпе пурӑнакан чӑвашсем евӗрех ҫак 28 ҫӑка та вӑй илсе тавралӑха илем кӳтӗр тесен шӑварса, пӑхсах тӑмалла. Ытти тӑрӑхран килекен йӑхташсем те Шупашкарта хӑйсен вырӑнӗ, хӑйсен йывӑҫӗ, тымарӗ пуррипе мӑнаҫланӗҫ. Уява килсен ҫак вырӑна ҫитсе курӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Николай Скворцов.